Mark Sutkipana Thupha bung 12. Lengpi lei le aleilhou ho thulhem. Thulhem. Chang 1. Chuin aman ajah uva thulhemin thu asei panin, mi khatin lengpi lei abolin, palin aum kimvelin, lengpi ga chilhahna pum alaijin, a insang asan, chuin aleilhou ho khutna apedoh in, mi gamdanga achemang tai. Chang 2. Chuin agalhun phatnin aleiya ga achan ding chu la dingin aleilhou ho henga asoh khat asolin ahile, chang 3. Amahon amapa chu amanun avouvin, ago in akilesah tauvin ahi. Chang 4. Chuin aman asoh chomkhat asol kitnin ahile, ama chu alu ana mavouvin, chule jachat umtah in abolun ahi. Chuin achomkhat asol kit leuvin ahile, ama chu ana thatnun. Chang 5. Chule adang tamtah jong abang avouvin, abang athatnun ahi. Chang 6. Aman achapa deitah khat anei nalaijin, anunung penin, kachapa hi ana jabol unte, atin ama chu asol tai. Chang 7. Ahinla, chuche aleilhou ho chu akihouto un, ama hi agoulou ding a ahi. Khaiye, that u hite, chutile agoulou ding eiho ichan dingu ahi, atiuvin ahi. Chang 8. Chuin amanun athatnun, chuin lengpi lei polama aledoh tauvin ahi. Chang 9. Lengpi lei neipa chun, hichun ilontem? Ama hungintin, aleilhou ho chu sugamintin, lengpi lei chu midang petante. Chang 10. Hiche insahon adeimouva apaiu song chu aninga songpi penin apangtai. Hiche hi Pakaiya kon ahi. Chule imitmuvin akidange, tia Pathen lekhabu thu nasimkha u hih um, ati. 12. Chuin chuche thulhem asei chu amaho gotna ahi ti aheuvin, ama chu mat dingin agotauvin ahi. Ahinla mipi chu akichauvin ahi. Chuin ama adalhauvin achemang tauve. Kaisar kaipeh thudol. 13. Chuin athuseiya man dingin Pharisee ho phabep le Herod loi phabep ahenga asolun ahi. 14. Chuin amaho chu ahenga ahungun ajah a, Houhil, nangma midihtah nahin, koima gin naneipoi. Nangman mi mai navepon, dihtah a Pathen lampi chu nahil ahi. Hichu kaheuve, Kaisar kai kapeh u hi dan ngai hina hilou ham? 15. Kapeh dingu ham, kapeh lou dingu ham, atiuve. Aman la aphatlhem bol u chu ahen, adonbutnin, ibola neilunglah u ham? Dangka a kisem sum khat hinchoijun neivetsah un, ati. Chuin ahinchoijun ahile, aman ajah uva, 16. Hiche hi koi lim le koi min ham, atile, amahon, Kaisar a ahi, atiuvin ahi. 17. Chuin Jesun ajah uva, Kaisar a chu Kaisar peuvin lang, Pathen a chu Pathen petangu, ati. Hiphat chun amahon adatmo lheh jengun ahi. Mithisa thodoh kit thudol Jesu adoh u. 18. Chuin Sadducee ho, mithi thokitna aumpoi tiho chu ahenga ahungun ajah a. 19. Houhil, koi hile sopi nei khat touvin, cha neilouva aji athisana ahile, asopipa chun ajinu chu op henlang, asopipa ding chun chi khaipeh hen, tia Mosen lekha eisutpeh u ahi. 20. Ucha pasal sagite khat aumun, amasapenpa chun ji aneijin, chi khailouvin athitan ahi. 21. Abana pan amanu chu jin aneijin, chi khailou man athin, athumna pa jong chuti ma chu ahin. 22. Chutichun asagiu chun chi khailou ahitauve. 23. Akhonna in anumeinu chu athitai. Ahile thokitna a amanu chu alah uva koipen ji hitantem? Ijeh inem itile asagiuva amanu chu ji a anei sohkeiu ahi, atiuve. 24. Jesun amaho jah a, Pathen lekhabu thu le Pathen thahatna nahet joh sangu aumlou jeh a nakhel jiu hichu hilou ham? 25. Mithi ho athi a kona athodoh tengu chule akicheng tapouve, chen jong akichensah tapouve, ahin vana vantilte tobang ahiuve. 26. Mithiho kaithouvin aumui ti thudol Mosin lekhabua hamboh thua chun Pathen in, Keima Abraham Pathen, Isaac Pathen chule Jacob Pathen kahi, tia asei thu chu simkhalou nahiuvem? 27. Ama athiho Pathen hilouvin, ahingho Pathen ahijo bouve, hakhela nakhel u ahi, ati. Thupeh lentah. 28. Chuin danthu sunho khat in akinelnau chu ahung jan, chule Jesun amaho kichehtah a adonbut chu ahen, Thupeh jouse lah a hoipen hi thupipen ham? tin adongin ahile, Jesun adonbut in, Apipen chu hiche ahi, Vo Israel chate ho ngaiyun, Pakai i Pathen u chu Pakai khatseh bou ahi. 30. Nangman nalung pumpin, nalhagao pumpin, nalungthim pumpin, chule nathanei apumpin Pakai na Pathen chu ngailun. 31. Anina hiche hi ahi, Nangma nakingailut bangin naheng nakoma ngailun. 32. Hiteni sanga thupeh lenjo aumpoi, ati. Chuin danthu sunpa chun, Houhil, nasei dih tangeije, nangman ama khatseh bou ahi, ama tilou adang aumpoi. 33. Chule ama chu lung pumpia, hetna pumpia, thanei pumpia ngailut ding ahi. Chule eima ikingailut banga iheng ikomate ngailut chu ganpum goa lhai le lonlhena jouse sangin gamchengin aphajoi, ti hi nasei dih tangeije, ati. 34. Danthu sunpan dihtah a adonbut ajah phatnin Jesun, Nangma Pathen gam toh nakilat poi, ati. Chukal chun koiman thu adong ngam tapoi. David chapa thudol a thudoh. 35. Chuin houin sunga athuhil petnin Jesun adonbut in, Danthu sunhon Christa chu David chapa ahi, atiu hi iti dan ham? 36. Lhagao Thengin ahila konin David tah in, Pakaiyin ka Pakaipa, ka Pakai jah a, Keiman namelmate chengse nakeng chotpha kaneisah masangsen kajet lama tou jingin, tin ati. 37. David in amatah in Pakai asah in, achutile achapa iti hithei ding ham, ati. Mipi chun Jesu thusei chu thanom tah in angaiyun ahi. Jesun danthu sunho ahousal. 38. Chuin aman athuhilna a chun ajah uva, 39. Sangkhol choltah kia a, kholai len noma, chule kailhanga min chibai aboh ding le kikhopna in le golvahna a touna pipen deiya, 40. Meithai ho in bahgama, chule alhema sottah tah tao jeh a danthu sunho a konin kihongphauvin, amaho chu themmo chang chungnung ding ahiuve, ati. Meithainu thilto. 41. Chuin sumdolna bom jona atouvin, mipin sumdolna boma sum alelut chu aven ahile, mihao tamtah in tamtah alelut ui. 42. Chuin meithainu vaichatah khat ahungin sumsan nongsi peh ni, hichu paisa khat toh kikot ahi, alelut in ahi. 43. Chuin aseijuite akouvin ajah uva, Tahbeh a kaseipeh ahi, hiche meithai vaichanu hin adang jouse sangin sumdolna a atam lelut pen e. 44. Ijeh inem itile adang ho jouse chun aneival ato ahin, amanu vang hin aneicha sun ahinpi chengse alelut ahi, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.